الله العظيم صبر الله العظيم صبر الله العظيم الذي لا اله الا هو يواجب على مذهب شيخنا الفاتحه. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال radhiyallahu an. Dan demikian lagi orang puasa itu memelihara akan telingamu daripada mendengar kepada yang diharamkan Allah Ta'ala, seperti misalnya mendengarkan orang yang mengumpat akan orang atau mendengarkan akan orang yang berdusta, karena orang yang mendengarkan akan orang yang mengumpat itu sekutu, sama aja bagi orang yang berkata. Seperti yang tersebut dalam hadisnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, innal mustami'a syarikul qail wa huwa ahadul mughtabaini, bahwasanya orang yang mendengar itu menyekutui bagi orang yang berkata-kata. Artinya ketika orang menyambati orang, kita mendengarkan, maka sama dia berdosa juga. Dan bahwa orang yang mendengarkan orang yang mengupat itu satu daripada dua orang yang mengupat. Artinya kedua-duanya dihukumkan menggibah orang lain. Jadi kita bila mendengarkan orang atau menyambati lawan orang, bejauh aja. Kalau pina Tuhan sangit, kalau pina Tuhan murka. Jadi nang nyata dulu ada, tapi lawas orang itu menyambati orang, apa kita bejauh pang? Ada mendengari. Amun kita misalnya mendengari, apalagi nukarkan rokok sebungkus, maginnya panjang ayat inya menyambati orang, maka nang mendengarkan dan nang menyambati sama hukumnya menyambati juga. Bisa-bisa ibu undur nang supaya orang jangan tersinggung toh, jangan marah. Kayak apakah caranya nang bijak nang bagus supaya jangan terhual takalahi. Karena menyambati orang ini lebih gonol daripada bejinah. Menyambati orang tuh nah lawan bejinah atau gonol menyambati orang dosanya. Oh mintulah guru jar. Oh berarti gurulah bagus bejinah gurulah anu pada menyambati orang. Nah itu kaliwaran ta pintarnya memaham tah. Maksudnya jinah tuh aja sudah gonol dosanya. Itu urusan lawan Allah Ta'ala. Orang bejinah itu kan datang kepal berapa misalnya, nang ada weh ini di mana gerang, nang wadah nang lahong nih. Misalnya aja di mana kah? Assalamualaikum, salam, sok. Tawaran dulu misalnya berapa nih sekali main. Jadi jar bebiniannya tergantung apa? Tergantung anu lawas kadanya. Nah, atau caranya nih kayak apa, hendak gaya-gaya kura-kura kah, kupu-kupu kah, atau lain sebagainya nih. Terserah aja. Jadi berapa mau seini ya, misalnya semalaman misalnya 2,5. Nah batu bang julung aja duit 300.000. Jadi jabinannya kayak apa angsulannya berelaan ya. Nah kurang pemurah bang, angsulan diberiakan nih. Bulik tuntung, maka mandi di situ juga, mandi wajib nih. Salaman nih berelaan lah jar, sama-sama aja nambiniannya, makasih janjaralah jar. Nah, sudah selesai dosa lawaninya, tinggal lawan Tuhannya lagi. Ada menyambati orang nenek, orang disakiti, maka bila nyanya kada maampuni, maka kita masuk neraka. Ini dosa lawan Allah ada, lawan makhluk ada. Menyambati ini kada akan diampuni Tuhan dosa lawan Allah kecuali dulu si ampunnya maampuni. Kada kegampangan orang disakiti, jadi jangan nyambati orang habis jangan menggaduhi hal ehwal orang lain, jangan tapi membuka-buka aib orang, jangan sampai ketujuh mengucik-ngucik kemaluan orang. Kemaluan orang ketujuh dikucik-kucik bau
iya kan. Nah, amunnya orang pang menyambati kita, udah diampuni aja sudah, didoakan mudahan nyampe menyambati ya Allah. Pokoknya jangan tapi menyambati orang, habis saya sudah, jangan tapi itu bang, dosanya gonol benar habis saya. Apalagi nang istilahnya nang disambat itu orangnya orang nang baik-baik aja, jangan. Apalagi di tempat-tempat yang mulia, di masjid, di majelis-majelis ta'lim, di Mekah, di Madinah, tempat-tempat ibadat nang berani aja kayak apakah orang tahalang tabujur pokoknya seorang gaduh seorang juga. Takutannya menyambati orang ini kada dimatiakan kecuali kita kena nang kita sambat nih tanah. Orang nih bertaubat dari melacur ikamlah ampih dah melahong nya turun ke majelis, berserudung berjelbat nya turun jadi jikam asa pinandu asa kada bang. Oh jar yakin aja itu lahong semalam. Inya sudah bertaubat dikuyak-kuyak ke lain-lain, disesambati mendengar kayaknya kadakah pokoknya supan inya bilanya mendengar malu inya mendengar. Nah orang nang bertaubat itu nah kita sambati ketulahannya apa, kita kada mati dulu kita kecuali kita melahong juga itu karena menyambati orang nang bertaubat. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Makam orang bertaubat itu sudah makam dicintai, makam orang bersuci itu sudah makam dicintai. Yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Cinta pinyambati orang, pokoknya kita kayak ini aja tugas. Allahumma ufir li ummati sayyidina Muhammad, itu aja. Oleh karena itu bilanya ada hukum nang disampaikan jangan betujuk, pokoknya nang halal padahkan halal, nang haram padahkan haram. Siapa nang kita tujuk kadedai, pokoknya siapa nang menggawin ini bagus, siapa nang menggawin ini kada bagus, pokoknya kada tahu siapa orangnya, nang arning kada tahu hambur uyah luka padeh kan kayak itu tah. Kada betuju-tuju bepander kalau guru tuh mau unting undajar kenal ya kada aku lawan ikamnya hanya sekali ini turun di majelis kada tahu kada aku. Dan demikian lagi memelihara parut daripada memakan makanan yang haram. Jadi bulan puasa tuh jaka kawa jangan makan yang haram, baik babukanya atau napa sahurnya. Tulak ke pasar jam berapa pagi, ambil sayur mayur rancagar di gangan, nukar baakat ya kata, nah jual tukar, nukar iwak pulang tawar menawar dulu mbah tu baakat pulang, nukar baras tawar menawar anggap baakat, mun baras ini sudah bandak harganya ya Allah, selitar berapanya tinggal menukarnya lagi, ku jual baras harga 10.000, tukar baras 10.000, ya boleh mahadang berbuka kena puasa. Nukar es, macam-macam es tuh, es kero, es cendol, es lilin, macam-macam sasak di mukanya es, belum lagi bubuhan setruk, belum lagi bubuhan cendol. Umat berdiri aja kada kawa lagi, pulang hapus puasa. Nasinya pulang nasi kebuli, nasi samin, nasi bata, nasi macam-macam nasi di mukanya. Ya Allah, ini ngarannya hendak puasa kah hendak apa? Nang halal biar banyak tapi halal, engkau sedikit kan gak itu tah sahurnya bang nang halal. Oleh karena itu halal itu sehat, kalaunya sudah makan nang haram selain garing nakal. Apabila kita memakan nang haram nakal awak kita nih, kayak apa aja pasti nakal. Ikam kuatnya menjaga benteng supaya jangan tegawi dosa tuh pasti tegawi dosa. Kenapa? Tamakan nang haram. Dan awak ini gegaringan, kenapa? Tamakan nang haram. Oleh karena itu hendaklah pasar Kalimantan Selatan ini yang halal-halal itu harus ditimbulkan. Jangan sampai sistem dan prakteknya yang membuat makanan itu jadi haram. Makanannya halal, minumannya halal, tapi sistem mendapatkannya haram, cara mendapatkannya salah, lalu jadi haram itu makanan, jadi haram itu minuman.
Hah? Gogodoh sebuting 1.000, utang jadi 2.000. Hah? Ngebunga. Maka bila terlambat membayari sehari, bertambah 100 rupiah jadi 2.100. Umah gogodoh yang ditawakakan gin mentol. Tuh belajar dulu ilmu berdagang tuh, jangan sampai berdagang dulu. Ya kalau musim-musim ketika mengatam tukari ampun orang dengan harga murah, habis kumpulakan modainya berataan karena bilanya orang perlu inya jangan berjual lagi, jualnya dengan larang, haram hukumnya, menyetok ngarannya. Coba belajar dulu ilmu jual beli dagang. Menghutangi orang, nah unda menghutangi nyawa 1 juta, nah tapi syarat nyawa bila berjual kodah unda dan murah, haram. Kada boleh kayak itu. Kasihan nang berusaha, nah nyawa nah lah kasih buhuma unda utangi nyawa 5 juta, humai puhuman nyawa, tapi nyawa syarat kada boleh menjual kecuali kada unda dan murah. Orang nang ngaran dihutangi la haula wala quwata, tiada daya dan tiada upaya, mati lalu. Ada jalan menjual ke lain nang larang tapi sudah tercekek oleh hutang nih tadi, kada kau kada harus menjual murah lawan inya, haram pun. Temakan nang haram petani, temakan nang haram orang nang ini, akhirnya lalu nakal. Belum lagi korupsi di mana-mana, sikat sana sikat sini, gugut sana gugut sini. Duitnya halal aja, caranya nang haram. Nah caranya gitu diampihi, caranya nang diampihi, duitnya halal aja. Mau main duit kocok, maka di muka imaman buatan 1.000, 2.000, 3.000 main duit, nah duitnya halal, caranya nang luput lalu haram. Haji ya. Nak pengen main duit, astagfirullah, menang Pak Haji, alhamdulillah ujarhan, luput aja tuh, menang Pak Haji ya, alhamdulillah. Caranya tuh nah supaya halal, supaya bujur. Nah apabila sudah halal, kita berusaha, berikhtiar, berdagang apa semenyaan, baik perusahaannya, baik pasarnya, baik pemerintahnya, baik petaninya, semua halal dengan cara yang halal, Allah akan turunkan rahmat. Dalilnya di dalam Quran, kulu minat thayyibat wa'malu salihah. Makannya itu harus min, jangan ganjang. Thayyibat, cucuk lawan liur dan halal. Kunu minat thayyibat, syarat bilanya makannya sedikit dan jangan gancang dan halal dan cucuk liur. Wa'malu salihah, insyaallah ba'amal kena nyaman, amal yang saleh. Maka beramal mudah dengan amal yang banyak dan baik. Pon, sini minta rela. Salam sini, namanya siapa? Mudah-mudahan semua walaupun sedikit tapi halal itu nang penting, dan mudah-mudahan nang masuk ke rumah kita pun hartanya halal. Mudah-mudahan karena dengan nang halal insyaallah kita jadi bagus, kada nakal. Jadi mudah-mudahan generasi muda dicariakan oleh orang tuanya harta nang halal, dan mudah-mudahan dengan harta yang halal insyaallah jadi baik dan berberkah. Mudah-mudahan man akalal halala ata'at jawarihu sya'a am aba. Siapa makanannya halal insyaallah rajin beribadat. Inya nih hakun gak kadakah tang hakun aja, tang rajin aja, barakat makan nang halal insyaallah. Nah jadi
dan pulang yang syubhat jangan juga dimakan, dan hanya saja sungguhnya hendaklah engkau berbuka dengan makanan yang halal aja. Jangankan berbuka bersahur mintu juga, jangankan bersahur berbuka hari-hari, makanan tuh halal aja, biar gogodoh besanga, biar gak no apa gumbili bejarang tapi halal, no, daripada itik panggang tapi bangkai. Itik ayam disembelih belum mati culup ke banyu panas, ayam ngarannya tak sembelih buang timbai ke banyu panas, jadi matinya ayam lawan banyu panas bangkai. Amun itu nang kita makan haram, emun kada tahu kayak apa guru jar, kada berdosa, tapi efek samping makan nang haram tetap berlaku. Memang kada berdosa karena kada tahu bang bahwa ayam itu ayam bangkai, kada tahu makan kada berdosa, tapi efeknya tetap berlaku. Orang makan racun kalau kada tahu kada berdosa, tapi nang makan racun efeknya tetap la yarji'un, tetap lahir ji'un, mati. Ya Allah, artinya matinya tuh tetap walau kada berdosa. Sama makan ayam nang besumbaleh, disembelih sudah cuma diculup langsung ke banyu panas, berarti matinya karena banyu panas. Ya lo kok orang besembelih itu ikuti dulu, mati hanya culup ke banyu panas. Guru jar, ada juga yang memadahkan kada boleh mbah menyembelih itu mati di tangan. Mati di mana? Ikuti nah kada boleh guru mati di tangan. Inya kayak ini sesuatu yang kita lakukan menyebabkan ayam itu mati, kada boleh kita lakukan. Sesuatu yang bila kita lakukan maka ayam itu mati, maka kita kada boleh melakukan. Contoh, ayam bila kada disembelih culup ke banyu panas mati kada? Mati. Biar ayam tuh tacut ya kalau kebal nih ngaran culup ke banyu panas mati. Kita lakukan sesuatu nang ayam tuh bila kita lakukan satu mati, maka kada boleh kita melakukan imbah penyembelihan. Nah sekarang mengikuti ayam adalah mati. Dadak ikuti mintuna ikam nang berdahulu mati, kada kau apa-apa makan kada minum kada. Nah ikat pang ayam adalah mati, kada apa-apa. Jadi hatan menyembelih itu ikat ayamnya boleh, kada apa-apa. Ikat jangan berjarak. Oma penyembelih belibis kada berjarak, dadah jadinya terabang. Maka belibis nih oma mbak disembelih itu tetap dasar belibis terabang. Itik tuh jangan coba-coba kada pingkot. Mbah menyembelih masuk ke berumahan, maka anda pulang berumahannya. Oma mulai isukan hari raya sampai orang bulikan mau khutbah tetap aja nyak gulunya ini halap pagat sudah sembelih dah, cuma metu bejikir aja takbir aja Allahu Akbar Allah. Nang ini kuir lawan itik. Hari sudah orang bulikan dari masih getan. Kita kon ibu buan tukang sembelih ada tuh nama ngalamin kayak itu. Tersembelih itik tacut. Nah, ayamnya bujur, menyembelihnya luput. Ya nong orang bahari nyembelih seronganan, menyiang seronganan, memberasihi seronganan supaya yakin halalnya. Ya Allah. Amun jenis iwak tuh kada perlu apa sesumbalihan. Haruan disembelih juga lah. Ya Rasulullah. Nyembelih haruan no, jajak buntutnya, jajak kepalanya, Allahu Akbar Allah. Haruan disembelihnya juga, sapat siam sembelihnya juga. Sejenis binatang tuh disembelih jar. Kada iwak tuh sampai bangkainya gin halal ya Allah. Iwak tuh mati boleh aja. Misalnya iwak tuh mati 10 hari mun hakun hak makan bangkai iwak tuh halal, udah apa-apa. Buka kitab-kitab fikih itu, nang mana nang halal, nang mana nang haram. Jangan sampai kita makan nang haram. Pokoknya makan nang haram ini nakal habisnya sudah. Dan jangan engkau banyak akan makan pada waktu berbuka itu sekira-kira lebih dari makan yang beradat pada tiap-tiap petang. Nang di luar bulan Ramadan kita makan normal, di bulan Ramadan kita tuh nang jangan pina gancang bener juga ya Allah. Bilang hapus nang berdiri aja gini aja.
ang tarawih itu nah Allah Akbar Allah rokok na bangun dari sujud lambatnya paling rancak kawisi ya inya. Karena maksud dari puasa itu sebenarnya hendak memecahkan akan syahwat, mengalahkan dan membaifkan, melemahkan akan dia supaya kuat mengerjakan ibadat. Jadi nafsu tadi lawan syahwat tadi dilemahkan. Cara melemahkannya Pak, nafsu makan kurangi, pintangan nafsu makan dikurangi, maka tumbuhlah nafsu ibadat. Coba orang bulan Ramadan tuh berkat puasa rajin beribadat, mau 20 rakaat taraweh, mengaji Quran sahatam, pang di luar bulan Ramadan Qurannya terjual. Nah, yang sunat bang kada lagi, kenapa? Kada puasa. Serta takut akan Allah Ta'ala. Maka jika engkau makan pada ketika berbuka itu karena mendapatkan makanan yang luput pada ketiga pagi-pagi, maka tiadalah ada faedah puasamu itu. Mun kita telah berbuka balas dendam, apa artinya puasa? Mau ubah waktu aja maka balas dendam mah pulang. Bilang 3 piring 4 piring, banyunya 3 cangkir 4 cangkir, mah besahur aja rokok 5 bilah langsung dinyalain mintuna. Takutan imsak. Ada gampang ada kegampangan rokok 5 bilah langsung terus cus sambil tok wah oma tuntung makan bini pulang tutoy berokok aja lagi nih. Nah apa waktu bangun terlambat gugur asbak rokok kadada bini begagah bini ya kayak itu aja nah ya tak sambil berokok 5 bilah ya Allah, padahal penuh perut muti dengan makanan. Kata Imam Al-Ghazali, wa ma min wi'ain abghadu ila Allah azza wa jalla min batnin muli'a min halalin fa kaifa minan haramin fa kaifa minal harami. Dan tiada perut yang terlebih dibenci kepada Allah daripada perut yang penuh daripada makanan yang halal. Bila kita makan halal tapi banyak, Tuhan sangit tapi saya, maka betapa lagi daripada makanan yang haram. Nang halal aja kegencangan gak ada boleh, apalagi nang haram. Pokoknya bilanya kita tuh makanlah jangan tapi banyak, insya Allah sehat aja. Apa aja boleh dimakan kulu tadi Pak, minat tayyibat asalnya, wa'malu salihah. Kambing makan aja jangan banyak, mun sudah berpenyakit dah makan dijaga. Orang nang dari awal tuh menjaga makan minum sayur apa bertaan apa aja insya Allah kada mau memudarati ke diri. Qul lailan imshi qalilan, makan di malam kata para habaib di Hadramaut, imshi qalilan, jalan-jalan jangan imbah makan duduk. Qul lailan imshi qalilan, ini banyak makan malam langsung guring. Nah padahal lagi awak kayak jauh bebeca aja kada muat. Berapa kali sudah tukang beca bila melihat sidin beliong ada kau aja tukang beca kertas sumbalit na turun jembatan kegonalan awak. Kulailan imshi qalilan, bila malam makan, bila tuntung makan coba bawa bergerak mintuna kaita. Maka apabila engkau ketahui makna puasa itu, maka seginya engkau banyakkan akan puasa itu barang sekuasamu. Nah jadi puasa itu hakikatnya mahalwatakan anggota 7. Itu aja dulu diantaranya ta. Jadi anggota 7 ini dihalwatakan jangan sampai tegawi dosa, telinga, mata, hidung, muntung, ya kalau parut, batis, semenyaan sampai senjata itu gini dijaga akan juga jangan sampai tegawi. Nang halal aja kada boleh ditutoi. Mbak bini seorang bulan puasa kada boleh ditutoi, maka bayarannya larang pulang. 60 mot sebelumnya napa 60 hari puasa tanpa pecah, menuti sekali mintu aja tret 60 hari puasa bulan di bulan lain ayo halal kok lagi haram, jadi terjaga diri kayak itu. Nah maka bahwasanya puasa itu pohon segala ibadat, karena ibadat itu menahani dari menggawi dosa. Nah pelaksanaan menahan itu andaknya di puasa. Jadi puasa sunat Senin Kamis itu hakikatnya mahal watakan awak, jangan telinga mata itu menggawi dosa. Itu nang jadi berpuasa sunat. Dan yaitu anak kunci yang membukakan segala taat. Apabila kita kawa menahan diri dari macam-macam dosa, insya Allah rajin beribadat. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis kursi, qala Allah ta'ala kullu hasanatin bi'ashri amsalha ila 700 dha'fin illa as-siyama fa innahu li wa ana ajzi bih.
Firman Allah Ta'ala, tiap-tiap kebajikan itu dibalas dengan 10 ganda. Apa aja bentuk kebajikan? Hingga 700 ganda. Nah, melainkan puasa itu balasannya apa? Maka yaitu bagiku. Ujar Tuhan, balasannya aku nang betampai. Jadi kada ada angka, kada ada hitungan. Pokoknya kurang puasa tuh aku nang betampai, dan aku kenang nang membalas dengan dia. Tahu jumlah harta nang apa. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, walladzi nafsi biyadihi la khalufu famus shaim atyabu indallah min rihil miski. Yaqulu Allahu azza wa jalla, innama taraka syahwatahu wa ta'amahu wa syarabahu min ajli was-siyamu li wa ana ajzi bih. Demi Tuhan yang nyawaku dijadikannya dengan kodratnya, kata Nabi, sesungguhnya bau mulut orang yang puasa itu kena di akhirat terlebih harum pada Allah Ta'ala daripada harum bau kesturi. Oleh karena itu imbah zuhur makruh berkumur-kumur, makruh bersikat gigi. Tapi imbah zuhur, jadi pagi sampai sebelum zuhur ayo aja bersikat gigi, ayo aja berkumur-kumur. Kenapa jadi imbah zuhur itu makruh? Karena menghilangkan bau puasa, bau harumnya muntung itu pada hari akhirat. Kena amunnya di dunia neng ini jam 3 neng itu banganga orang nang puasa 3 ekong nang siup aja dakui jar bau bilang hapus maka besahur jaring. Mun di dunia nih baunya lain, di akhirat kena nah bau itu hilang amun kita imbah juhur berkumur-kumur. Nah padahal sunat wudu tuh berkumur-kumur kalahkan dulu karena menjaga harumnya muntung. Di akhirat kena bau harum muntung. Nyaman juga pang muntung bau harum lah, muntung bau hapak. Ya Allah. Karena mencium bini siup bini nih apa? Nang bini juga bau hapak juga, nah mencium laki siup laki. Hanya sesungguhnya firman Allah Ta'ala, Allah berfirman, ujar Tuhan, hanya sesungguhnya meninggalkan ia akan syahwatnya, dan makanannya ditinggalkannya juga, dan minumannya ditinggalkannya dari karena aku. Inya maasi aku pangjar Tuhan, jadinya kata kada hendak makan, kada hendak minum, kada hendak syahwat. Dan puasa itu bagiku kena jasidin, aku membalaskan dengan dia. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, lil jannati babun yuqalu lahu ar-rayyan fala yadkhuluhu illa as-shaimun. Bagi surga itu ada pintu dinamai baginya ar-rayyan, maka tiada masuk akan dia melewat pintu ar-rayyan melainkan orang yang puasa. Jadi kada diizini lewat ar-rayyan nek kecuali orang nang puasa, ya kan? Jadi orang puasa nang Ramadan aja dulu hakikatnya menjaga johirnya aja dulu toh dari menggawi dosa. Jadi batis, tangan, parut, muntung, telinga, mata semuanyaan dijaga. Nah hati jangan sampai jahat sama orang lain. Termasuk di antara bukti jahat menyambati orang, menghina orang, merendahkan orang, mengadu domba orang, dan segala macam yang membuat orang itu sedih dan sakit hati. Hati jangan bersifat seperti itu. Itu paling kada peningkatan puasa, la'allakum tattaqun. Kalau lebih baik lagi awak dijaga dari menggawi macam-macam, hati jangan pernah berpikir yang lain dari Allah. Barang siapa pernah berpikir lain dari Allah sesuai makamnya, maka dia menghukumkan puasanya batal di hari itu. Ini kelas orang tinggi. Orang nang tinggi itu terpikir sedikit ya lain pada Allah, batal puasanya. Ada kita nang ini menjaga nang awak nang ini jenah, itu gin gagal. Akhirnya nang kita dapat uyuh, lapar, haus. Mata bilang nah hanyar nih masih subuh duduk dah di siring situ. Nah, melihat orang nang pina bapak pacaran lah. Oh, nah, anyar masih main subuh sudah camuh utak. Karena juhur pulang guring lah, asar ke pasar wadai. Han duduk no sambil mitihi kadinya wadainya panang ditukar. Nama nukar wadai nang dileleknya atau nama jual wadai. Han bulik kena pulang ke rumah tutuy pulang makan oma minum, jadinya puasa tuh menahan makan minum menareh han lah. Jadi minta ampun aja lawan Allah Ta'ala, kita belum bujur puasa, belum melaksanakan ibadah kepada Allah. Sekedar undangan bahwa insya Allah hari Sabtu akan datang
dari bubuhan Mas. Allah tuh pagi Sabtu jam 8 ubah datu maulid nasyid manakib Sabtu yang akan kian aja binian aja kada wadam gini parkir di belakang dari Jamaluddin 1. Pokoknya diarahkan oleh petugas ke jalan Hanyar nang ba aspal, keluarnya di panti asuhan apa nih nanti kuburan muslimin ya Kak atau nah itu tesarapian anak ke kayu tanggi kawa, anak ke sungai Jingah kawa, anak tarus tuh padang rumput situ. Jadi nang parkir di belakang nih berputar jan belakang itu nah ulun dapat usulan daripada petugas biar ditulis di sini minta sampaikan lawan jamaah masalah jalan Hanyar yaitu Gang Jamaluddin 1 karena banyak yang dari sungai Jingah parkir di belakang. Bingung ulun memaham tadi apa julun kira pahamannya nih bulik nih artinya arahan petugas tuh nih mun ulun salah lah minta rila pahamannya nih artinya nang bubuhan parkir di belakang bulik nih mun kamuka teranjah orang jamaah ya Allah jadi arahnya ke lo 7 kelurahan situ nya bisa aja petugas insyaallah ada membuang libian. Nah terus sampai kena keluar di kuburan muslimin itu nang panti asuhan tuh jadi bila anak ke sungai Jingah belok kanan aja lagi keluar situ pulang atau mutar jalan Malkontemon sama sekali ya Allah. Nah itu yang penting kada terganggu nya nang penting tuh terjauh sedikit tapi kada macet daripada nang parak tapi kajal gitu nah terus kalau anak betarus lagi tuh bubuhan Pondok Kelapa kawajua jalan situ kayu tangi nih nah, putaran-putarannya teh pokoknya yaitu kami begamatan melayani bubuhan pian supaya bubuhan pian ini nyaman lawan aman dan kami jujur minta ridha benar minta maaf benar kami merasa masih kurang melayani pian membantu pian dan memudahkan pian artinya kami minta ridha minta halal cuma sedapat mungkin alhamdulillah pemerintah juga membantu jalan diaspalakan sidin bubuhan pemerintah tiang listrik dialihkan sidin jadi pina nyaman sudah jalan nih kawa jamaah pina mudah nah sembahyangan juga nyaman nah banyak lagi yang harus diselesaikan sedikit demi sedikit dan mudah-mudahan bisa memudahkan pian-pian seberataan harapan impian kami maafkan kami ridhoi kami nang kekurangan ini semoga kita seberataan ulun petugas pian-pian mudahan bertaan diampuni dosa oleh Allah subhanahu wa ta'ala niat kita hanya satu mensyiarkan Islam di muka bumi Allah ta'ala majelis kita alhamdulillah banyak dan nang dikaji adalah fardu ain dan waktunya pun kadalawas berharap kepada Allah subhanahu wa ta'ala bahwa Allah senang dan ridha kepada kita karena kita menampaikan begini Islam begini orang Islam yang baik harusnya yang berakhlak mulia harusnya satu sama lain dan ya saling tolong betolong lah maklum tolong betolong aja tah nah mereka petugas selalu mencoba yaitu tadi Pang supaya ngenang dipermasalahkan tuh wadah duduk kayak pian-pian nena wadah parkir ya Allah wadah duduk dipikirkan wadah parkir di mana nah jadi wadah parkir pulang setelah wadah parkir dipikirkan hanya petugas-petugasnya nah batu hanya makan minumnya petugas walaupun wadai banyu kasihan
nang maghrib ada nang paparak isya sudah apa jamaah datang kada sing ampihan sing rantian nang paparak pengajian tuh sudah hanya reja datang juga kenapa kah singgah di mana kasih dintu kada tahu juga. Ini nah ada nang sembahyang dibuncui sih kasihan petugas nih sesembahyangannya kasihan nah lampu digulu Allahu Akbar bah kada gagampangan lamun girep-girep nih tuh kasihan ada nang dibuncus sana ada nang dibuncus sini ada juga nang ya tak dudukan santai kasihan jadi entar rela lawan bulik itu nalah barang-barang pian nang datang juga jangan mandak HP di bawah lapak jangan mandak duit di bawah lapak apalagi di atas lapak jangan petugas memang waktu pengajian ininya memantau akan keamanan tapi ketika bulik apa daya mata duaannya nangaran bulik ini semua orang keluar nuju kendaraan maling itunya berkopiah putih juga bebaju putih betape mana pinando petugas lalu menyamarna pura-pura pina wali kutub sekalinya wala kutub kurangnya maling mana mun ketahuan buhannya ya mudah-mudahan bersabar aja pang pinanya bubuhannya kada memukul pang insyaallah atau cuma serahkan buahnya ke polisi. Nah bila masih 2-3 kali tahwam lagi nanti jaga bubuhannya jar buhannya kalau jamaah bener guru memulai jar jamaah apa aja kok jamaah petugas jarna itu nang alih apa bilang ini aja nang maling misalnya helm orang hilang pentel kendaraan orang hilang kasihan sudah dijaga menhatan pengajian ini sunyi parkiran kada dibulihakan selain petugas dan baatribut mun kada baatribut disuruh berjauh kawa jadi amanakan hatan bulik itu kemana madu itu gen bebuhannya menjaga kartu supaya bilanya kada bakartu jangan bulik dulu dijaga akan juga karena bilanya kada bakartu kada bakartu kada boleh bulik tuh pak pendudinya kenapa menjagakan busi ya maling neneh kada memastiakan pang cuma busi ya maling dijagakan nah jadi kartu jangan hilang juga julong lawan petugas tuh berapa buting kartu nang stumat ganti kesian kada apa-apa mubuhan piani dahanu tertinggal jangan kartu HP tertinggal kasihan tuh nah betul tukar di muka situ nah hatan bakajal tuh nah HP di kantong ini dijaga malum lah dahanu orang ipian bakajal ini bakajal jo maling melihat HP di kantong cuntannya karena menangis nah mintun aja HP ulun hilang ya maka awak gonggong ya bang ini apalagi nih maklum lah lengkap pokoknya dijaga akan naik jangan sampai toh tersalah jangan sampai macam-macam Tuhan supaya kita nyaman aman gitu nah supaya aman nyaman begamatan nih saapa dak kada kawai nang ini pang wadah sudah bahari masih giti gonol tapi apa daya lah haula wala quwata cuma nah ini pauduan ya kalau banyu apa berataan dia nueh kada apa-apa pang membantu dan menolongi orang menuntut ilmu walau seteguk air itu sudah sama membangun Ka'bah 70 kali seteguknya tuh meminumi orang menuntut ilmu 70 kali membangun Ka'bah mudah-mudahan harapan kita berataan sebenarnya saling bantu membantu aja layan melayani aja harapan kita mudahan kita dosa diampuni Allah ridha Allah senang bahwa Islam agama ini kita tampayakan begini orang Islam begini akhlaknya orang Islam dari lalu lintas sudah juga berpasang pocong kamu nyong lah apa pocong lah nah di tengah jalan tuh supaya jangan menyebelah kada apa supaya jangan macet diarahkan oleh petugas maklum lah jalan nang kipit kayak ini kada kawai begamat kayak itu nah diarahkan ke sini diarahkan ke situ jam 5 tuh ada sudah berdiri di jembatan nang gonol itu kasihan ya Allah hanya tuntung bulik begawi langsung berdiri di situ lampu sebuting di tangan peluit di muntung tweet bulik gigi hilang sabuting berikit di tiupan ini apa lagi ini ngarannya suka dukanya petugas suka dukanya petugas kesian ya Allah dibari orang gogodoh diandak kayak di kendaraan kedingat mengambil sayanya kendaraan tuh kendaraan jamaah bonya bulik jamaah ini kan tahu juga pada ada gogodoh sampai ke rumah gogodoh rezeki kada dikira-kira jarang jadi rezeki jamaah padahal dibari orang segan petugas diandak kayak pahadangan begawi ini kalau apa mengikuti segan petugas lain juga bang kasihan hilang gogodoh nang ambil kada maling pang cuma tak ambil hendak jer petugas
kada tahu kayak Pak nang jamaah ini sampai ke rumah, masya Allah jar beberkat benar hadir di majelis situ jar, bebulikan membawa gogodohan, jadi sangka baik seberataan jadinya. Liku-liku macam-macam. Allahu Akbar, macam-macam mau kam dalam beberapa tahun yang sudah di jalan ini, macam-macam liku-liku macam-macam tadi Bang. Nang sudahnya nang rancak nang ya datang sogon dah nang dicari pario, mana pario kau jasidin, pario kau mana jasidin, aku mah anak lagi di sini jasidin, maka dasar bujur sidin rajin bawa pario. Hari itu pario tadi bawa anak sidin, di rumah ada sogon bawa sidin sogon, patuh pario bawaan, jadi sidin mencari pario kata sogon nang dibawa dipangkai jar. Ayah aja sidin han sogon susugono patuh pario han macam-macam. Jadi insyaallah petugas tuh gini kadang-kadang lah bila tuntung lah tugas dudukan tetawaan kasihan macam-macam uyuh lapah kasihan, tapi lapah-lapah uyuh rami ya. Nah itulah, jadi dan parkir di belakang kayaknya nih khususan diatur oleh jemaah tuh, ada jalan di kelurahan tuh nah tuh panjang dan lebarnya 4 meteran aspal sampai ke kuburan, hanyar jalan tuh hanyar di aspal, hanyar di timbuk kayak itu nah. Tahu lampu tarang juga sudah di situ, petugas sama berdiri aja tak sian. 150 kalau malam minggu ini hampir 300 petugas campur petugas lain, jadi nang berdiri di tengah kertak lain, nang parkiran kendaraan lain, nang meminumi memakani petugas semuanya antu lain, mau masak banyu jam 3 masak banyu putih itu dijarang, anak satrop kah anak teh anak kopi kah ada petugasnya. Jadi pos sini itu diatar, pos sini diatar, habis semuanya minum lawan wadai entah karena ada nang bakikah kasihan memberi kambing dimakan-makan elon petugas seadanya tuh tunggal kibitan ada pokok bubuhannya tuh kasihan dibari kah kada kah ranai jepinnya kasihan makan kah kada kah ranai saking ranainya siup sing makanan. Insyaallah aku pernah menawarkan jako kayak ini nah bergantian Pang, aku pulang petugas parkir ikam bacakan kitab gitu nah. Sama aja aku nang membaca ini gitu juga ada belain juga apa bedanya. Nah jadi petugas sandal kah ya Allah. Nah terakhir kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, fahadzal qadru yakfika min syarhi at-ta'ah min bidayatil hidayah fa idza ihtajta ila az-zakah wa ila al-hajj aw ila mazid syarhi as-salah wa siyam fatlubhu mimma awratnahu fi kitab Ihya'i Ulumuddin. Maka qadar ini memadalah akan dikau daripada syarah taat, keterangan perkara untuk melaksanakan taat pada kitab Bidayatul Hidayah, yakni permulaan hidayah, yakni kitab ini artinya tuntung sudah membicarakan taat johir. Maka jikalau engkau berkehendak kepada bicara zakat dan haji atau berkehendak kepada lebih syarah, lebih penjelasan bagi sembahyang puasa, maka engkau tuntut akan dia pada yang aku datangkan akan dia di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Kalau kitab Melayunya lalu ngarannya Sairus Salikin, itu pun karangan Syekh Abdul Samad Palembang. Nah insyaallah minggu yang akan datang kita mulai berjalan menuju Allah. Al-babu tsalis bitinabil ma'asid dhahara, bab yang ketiga pada menyatakan menjauhi segala maksiat yang johir. Jadi kita disuruh menjaga anggota yang johir daripada tegawi dosa. Mudah-mudahan selamat dunia dan akhirat. Jadi undangan bahwasanya itu Sabtu kena